Muno sikali, sikile nembalanga mumukutano kuno nga manyumba kumi banano, ba area yefwe anano, sili busa silala. Khubolele sina sikhwikhale mumwoyo sino wase? Bubini. Bubini bwabele too much sana maeneo kanano. Omundu ali akonekho lilo, chinchayi nje chimelele. Olutikitya khu mama wo, chinyunyi khachichwilila. Makhuwa kano kakhayile sana. Onyala omanya soli khobeya ta. Mala kakhokera omubini nafwana wa kimataifa niye wase. Yani sesi nakhakile narera kimitego ndi mutile lakini satilikha ta. Kwanza ese silo sie likoloba nyobushelu. Yani kambinile sa khumuliango khwase mpaka bwashela. Emala mula suspectangakho nanu. Chama. Malawe ndomalomakho. Kusoleli kwo musakhulu mushole wenyu kwasayi kwo. Ese sekhe mususpecta lukali sana. Khwingile khwa Chief Myanjo. Kusoleli ukwokwo nokwakana khungila. Yani lichune limasa khumurwe. Bucheke bwapa busa khunda. Bakhaba nakhaba neupasa kameno akhaba kanja khupasa engekhene. Bulosi bukhoya bubekho mukari mumafuki kewe aka. Imala mwakalakanekhokho mwana nyumba kumi kwefwe kuno kusorere kuli simbi nende enjia mwalimu wefwe afwa. Kusorere enjia tayi eli simbi nende mwalimu wefwe afwa nano. Kulime kuno kukuli nende very weird character. Wali omulebe muno uyu kumusi soli mubona. Nawakhalanga kimikutano salicha ta. Efungilanga sina munju, akholanga sina munju? Munju yewe iyi ifwana eli self pollination, sikila saruranga enje ta. Kwanza ata muchango kwe chisendi che kamasika ka mayo nyongesa. Kwarusia ata ezi. Nijo mwene wali echecho. Tawe, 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 tawe. Nyongesa khusolve one problem at a time. Omubini yino khukhola khurikene khwamutila. Namwe buli mundu ayime kimiteko kie chimbeba, alafu are mubiribwa, omubini uyo nge kecha nakimureka bikele. Mala that is a good idea mulamwa. Mala khubambe busa asubuhi, khubapesa biboko paka bawunye chimuka. Nono bona bibindi. Emwawulakho aye namali kimitego kye chimbeba kitila babi. Lakini mala ese ndikho suspecta sana kusoreri Wanjala kuno wase. Sikila khwireba khuliko. Why is it that, yani, keyikalilanga sa munju silo ne kumusi? Khubela si? Nakholanga sina munju omwo omuwo yengene? Omundu fwana arurakho khenje kekhalakho khumumu kanyolakho vitamin yakwasiakho. Mala lesi kabali ali nende echoo munju mwewe omwo, mwayanikhane enju bali self pollination yino. Nabusa sarurangakho enje ta, bachichanga waye nabu kusorishana. No vitamin yekwasiakho niyo ndala. Niyo omundu kekhalanga khumumu asubuhi asubuhi. Yani yosi okumanyisa, okimanyire vitamin D. Engine bakilanganga bali sunburn. Yani evitamin yomundu anyole muyeta sunburn ye kumumu. Chamba niwele khandi ba professor ba vitamin. Khuwe mwelekeo. Nono ese sembona ndi khole khuri khuri. Ita? Omulebe yino lazima sa niye olakhubinanga. Omulebe yino lazima niye olatima musilo. Lazima. Mala mpaka alimo ne bulosi. Ese ngekhe ndolela sa muturubini yase bulayi. Omulebe yino omubini. Omubini mala omulosi. Nono nisho khulekha khukhola, khakhwamana ano kumbili kundandu namwe bamala sinana. Yani moja kwa moja. Kumbili. Kumoja, yani nduma usuwe kuwili. Na urusie ondu ifyo. Ndumoja, nduma kuwili. Mpaka mungo mwo mulebe ino, mala khumusamburiche. Nakheya mala niye omubini ta. Sikila nono omundu sino omenyela ari nakhali omulosi. Omulosi. Yani wikalila orie munju. Wikalilanga sa orie munju. Ata okana kapana bikumba. Ata anyala khupa ata etrela munju. Chinjayo. Jamani, mwe mwelekeo. Khola muri muri. Sakha khu waste anano time ta. Omulebe nane ndola sa mu record chase bulayi. Akharusia ata esendi ndala ye bushuru, bubele bwa security, bubele bwe kamechi, bubele bwa sina, akharusiakho ta. Nalundi mikutano sekechanga ta nge mwakhabola. Akhechakho ta yani. Nono moja kwa moja nga khakhwamana ano, khakhucha munju mwewe. Khuche khumurebe, sina sikila nakhamenyanga nga nakhamenya ari ari. Yani bandu bandi serikali yakhweleshe nyumba kumi ili khubecha ena khukendela alala. Authority. Oli authority ta, niyo khukendela alala. Yani kamalako. Kamalako. Wana nyumba kumi bamakololo. Wana nyumba kumi. Chairman. Wana 10 nyumba ye? Wana nyumba 10 ye? Ya. Omulebe ino khucha khumukhola khurie? Khumutile mala khumusamburiche. Muloma muli khumukhola khuriena? Khumusamburiche. Bubi nikhwakhole khuriena? Khutimanie. Khwalobile khutimania bubi ni. Bubi nikhwakhole khuriena? Khwalobile khutimania bubi ni. Basi, nyoka khucha khumala nende omulebe. Ye, moja kwa moja, two in four. Mwana, papa waliwa? Balakhurebanga ba papa waliwa nowomile chimoni uli chimbekete chie bandu singa. Ewe mwana, brother aliwa ino? Namwe omuminyi niyo kano. Odi. Wabene mulimo? Anyala khuba omuminyi. Balimo kweli ano. Bona nga kalabukhile mumbo. Obuwa khesilile busa. Mala se khubeyile ta. Nalama niyo. Numulola inalama esi. Ubili kabelekea. Se khubeyilekho ta. Sekhubola nandi kumusi se kulomalomanga ta, nesoli kubona ta. Nabona nga akhurerekho chimoni badala akhuchibe papa. Khemurerekho. Aya. Aya. Khane alomaloma. Kwakhula ana kwalekelesisye busa. Ana silekasia bi. Wanjala. Wanjala. Oti muno. Oti. Oti. Khabana ano wabona. Chameno khulanga kelekele busa. Nono. Nono. Khulanga elekele busa. Ese nga kiongozi wenyu, khamube calm muno. Wabone sie khembona wabone nabakharura ta, nakharura ta. Ese nyala nambukha ata Uganda. Mala omwene kerere. Khuche khumure muningilo. Omulebe ino nakhecha nano keyama nibianda bialakha. Wakhulomana nga afwana. Omulebe ino ese khembola nandi. Nakhecha se keyama busi niwalakha amusirekere muno ta. Fwe khulangila sa munju muno khulamu wabukhupe. Khembala bulala paka khataru. Nakhabonekhana ta khwingila munju muno, nakhumwela sa businye bukhupe khulala khulala. Khuli alala. Aya, khakhubale, one. Oh. Chimoni chamukhola chirie? Khubale sa, aya, two. Oh. Khuriena bana bawe? Ese ndi chairman wa nyumba kumi. Nakendangakho nekholelakho bandu ba nyumba kumi busafi. Enje, mungo mwenye muna se muli muchafu sana ta. Ata abele namwikhana chingubo chinchafu chosi munyamwa. Bandererakho sa tu, namusingakilakho. Basyange bano bati. Ana bawele ata namulikho nende bibindu bichafu, nyamwanderakho tu byosi nasi. No, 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 no. Nafeinda, nakhufeinda. Kora kianchongelekho lunamwe ta. Balebe. Subscribe. Subscribe, yani hata nakhupile kamasika. Nozima. Subscribe khu channel ino. Namukha subscribe. Ekisina kianjolilekho. Kino kila mwicha musilo namukha subscribe. Subscribe basi. Bose babole ba subscribe. Subscribe namwe mumaroro luno kho umbona. Kilesha kino mumaroro. Balele subscribe. Amucha niyo mwakhama. Aza mundu ikhusiese ta. Asante sana.